Lasho labumbani ihora lesikhombisa ekuseni ilokhu ishosholoze njalo-ke le mpolompolo ewuhlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Ihe nginixoxele bayakhala-ke labantu abanigundela utshani bathi kanti vele vele why ningabaphakeli uma belapha yabe nigundela utshani bashaya ngomzimba nje kumele baze bashayise bengatholanga ukuya ngasethunjini hhayi bo njalo omunye-ke futhi uthe kuyoba sengathi unedrama uma ngabe semisa umshado efuna ijakhethi yakho manje nkosi yami owahamba nejakhethi yakhe nkosi yami sheshisa sheshisa uyibuyisele ungaze uyithole usumisela umshado igama lami imukele ngunonxolo kwamwalihla abanganeni imhlophe qwa intokazi yale ondini esishamthetho sesifundazwe esidala ngisahamba nayo makhulu Yebo mbukeli. Ngoku ke sele singene kwiyure yethu yesibini yenkqubo. Xa sikrobisa ke embizeni yethu nanga ongakulindela amanqaku. Umbutho ke wolutsha we-ANC uthi ufuna umyinge wamashumi amahlanu ekhulwini kuluhlu ke labagqatswa abangengomalungu epalamente kunyulo lonyaka ozayo. Kanti ke kwelinye inqaku kusekwe esinye isikhululo senqwelomoya seebhiliyoni ezisixhenxe zeerandi kufuphi neDurbanville. Kuninzi mbukeli esikuphathele kona isimo sezulu ezemidlalo ndibala ntoni na. Noko ixesha sisenalo ngoku ke masithi chu ncembe sijonge eziphala phambili kule yure. Any political party that does not have a solution to corruption and load shedding has no place in the ballot paper. Iyaqhubeka eMpangeni KwaZulu-Natal ingqungquthela yenqubomgomo yeqembu Inkatha Freedom Party. Le ngqungquthela iqale izolo. Sanibonani uMpumi lo ngithi nje qhubekani nibukele ekhaya jikelele nisitholele isport, i-entertainment kanye ne-current affairs. Mina nawe sophumelela. Noma ngabe sebemele nenathi. Thando lwethu lomelele. Noma kungaphelo kwalomhlaba. Ekhaya jikelele. Mwah. Umongameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi eli qela ngumthi ozimeleyo liza kuqhubela iphulo lalo phambili kunyulo likazwelonke nolwamaphondo kunyaka ozayo. UHlabisa ke bethetha namalungu e-IFP ngethuba kuvulwa inkomfa yemigaqo-nkqubo yeqela eMpangeni kwiphondo laKwaZulu-Natal. Isigqibo se-IFP sokuzibandakanya isivumelwano sentsebenziswano namaqela sihlangabezane neengxabangxaba ezangaphakathi eqeleni. Lamalungu e-IFP ahlangene lapha kuzohlahla indlela eya phambili yeqembu. Izithunywa ezibalelwa ku-500 zihambele le ngqungquthela ukuze sibheke imigomo siphinde sidingide ngezinto ezibucayi ezithinta izwe. Umnotho, ezenhlalakahle nobudlelwano bamazwe ngamazwe ngezinye zezihloko okuzoxoxwa ngazo. Njengamanje iqembu le-IFP lingelesine ngobukhulu ePhalamende likazwelonke kanti esiShayamthetho KwaZulu-Natal ilona qembu elikhulu eliphikisayo. I-IFP ithi imiphumela yakamuva nje okhethweni lokuchibiyela ikhomba ukuthi lisethubeni lokuphinda lithathe isifundazwe. Abaholi beqembu bathi kwimigomo yabo bafuna ukubeka abantu phambili. In 1994, nobody was talking about corruption and load shedding. But in 2024, any political party that does not have a solution to corruption and load shedding has no place in the ballot paper. UMnumzane uHlabisa uthi ukhetho langonyaka ozayo balubheka njengolusemqoka kakhulu eNingizimu Afrika. Ufanise lolu khetho njengolokuqala lwentando yeningi ngo-1994 olwaholela ekushintsheni kwamandla. They will not be business as usual, delivering the expected results and seeing very little change. Mnumzane uHlabisa ube secacisa ngokubamba iqhaza kwabo esivumelwaneni samaqembu amaningi i-Multi-Party Charter, wathi akufanele abantu badideke. Uthi iqembu leNkatha lizimele. Le ngqungquthela izophela ngoLwesithathu. Indaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eMpangeni. Umengameli uCyril Ramaphosa umemezele ukusungulwa kohlelo oluzodla isizumbulu esingu-1 billion wamarandi sohlelo lukamengameli lwezifundo zobudokotela i-PhD. Lolu hlelo lusungulwe ngaphansi kwesikhwama sikazwelonke sokucija abantu ngamakhono. URamaphosa umemezele lokhu engqungqutheleni yokuqala yezesayensi nobuchwepheshe ePitoli. Ngabantu abangaphezulu kuma-200 abaphuma kurhulumente, izifundiswa, imibutho yoluntu neenkokheli zoshishino abangungelene kwiziko lehlabathi le-CSIR ePitoli kuboniswana ngemiba yezakhono, ubuchwepheshe nokuvelisa njengezinto ezinganefuthe elincumisayo kuqoqosho lweli. Njengenxalenye yokuzalisekisa eli phupha, umongameli ubhengeze iphulo elijoliswe ekubeni ulutsha lube nako ukufikelela kuphandonzulu olunokuvela nezinto ezinkulu. It therefore gives me a lot of pleasure to announce the establishment of the Presidential PhD Initiative through an initial 1 billion rand investment from the National Skills. Umongameli ukwacela abecandelo labucala namahlakani ehlabathi ukuba babinze ekukhuliseni utyalomali kwi-Presidential PhD Initiative Fund ukuze ibe sele ine-5 billion rand kwinxili yayo ngonyaka 2030. We would want business to take the lead, as business always takes the lead when it comes to research and development spend. And at the South African Investment Conference earlier this year, Minister Nzimande presented the early results of the Innovation Fund initiative, where the state has partnered with business in supporting technology-based SMMEs to commercialize their products. Kuthenjwa ukuba isithebe sengxoxo kwezenzululwazi, ubuchwepheshe nokuvelisa imibono emitsha kuza kuza nezisombululo eziza kuqubisana nemingeni abajongene nayo abemi beli ukuqinisekisa ukuba iinzululwazi zenza umehluko ekuqulunqweni kwemigaqo-nkqubo emitsha. Umbutho wolutsha we-ANC uthi awuzokuvuma umyingo ngaphantsi kwama-50 ekhulwini kuluhlu lwabagqatswa abangangamalungu epalamente kunyulo jikelele lonyaka ozayo. Umongameli walo mbutho uColin Malatji uthi abantu abatsha banako ukuba negalelo elikhulu ekuphuhliseni eli lizwe. Ukwagxeke ibhanki enguvimba kunye nesebe lezezimali eyityhola ngokuba nefuthe elicinezela iimpula zikalujaca. I-ANC Youth League ikwafuna amanyathelo angqingqwa kwiibhanki ezityholwa ngokusingela phantsi irandi. Umbutho wovuka ibamba umemelela amanyathelo aqatha ngakwiibhanki ezithabathe inxaxheba kwigumgedle lokusikela phantsi ifuthe lemali yeli randi. UMalaji uthi urhulumente makagalele kuqala ayeke ukuhlawula abasebenzi bakarhulumente esebenzisa ezo bhanka. It's a criminal offense to manipulate the rand. People have maximized profit at the expense of South Africans, mainly the middle class. The banks that were involved made profit out of stealing from South Africans. Abe-ANC Youth League bakwahlasela irhuneli yebhanka enguvimba. The governor of the Reserve Bank is sleeping on duty. Sleeping on duty. All he does is to increase interest rates. When he wants to lower inflation in the country. He's an inflation targeting fundamentalist. He doesn't want to grow the economy. Lo mlisela nomthinjana wombutho omkhulu uyakukhaba nokucuthwa kohlahlo lwabiwomali okuthethekayo kwisabelo sengxowamali yabafundi yeNSFAS. Treasury must urgently increase, not even cut, must increase the budget of NSFAS to benefit majority of South Africans. I-ANC Youth League ikwakhusele usosiba jikelele we-ANC uFikile Mbalula ngonamna wecekwa namagqala e-ANC. Ithe iza kuzikhusela zonke iinkokeli ze-ANC kwinto ethi ziintshukumo zokuthiba ziinzame zokutshintsha impilo yabemi beli. Umzwilili oneminyaka 35 uBulelwa Mkutukana obedume ngelikaZahara ushiye iy'ndimbane zabalandeli bomculo wakhe zidabukile ngokudlula kwakhe emhlabeni izolo. Sikhuluma nje embukeli yaqhubeka nje nokungena-ke amazwi enduduzo aqhamuka ey'nkalweni ezahlukene emhlabeni ngenhloso yokududuza iy'hlobo nabangani kanye nabathandi nje bomculo wakhe. Laphuma ilanga kwilali yasePhumlani eMpuma Koloni ngomhla wesithoba kaNovemba ngo-1988, kanti kukubabalwa kwehlabathi liphela, hayi nje idolophu yaseMonti. Ngomasithathu uBulelwa Mkhuthukana nobesaziwa njengoZahara wathatha isigqibo sokwabela izizwe ngesipho sakhe ngo-2011 ngencamisa yecwecwe elithi Loliwe nelafika emanqwanqweni eplatinum. Wajizela emafini ngokulandelisa ngecwecwe elithi Phendula. ngo-2013. Wandiza nangakumbi ngo-2015 ngecwecwe elithi Country Girl nelathwa jize nge-triple platinum. Ube inkwenkwezi eqaqambe ngokwahluka nangelango-2017 icwecwe elalisithi Mgodi ukuza kuthi ga kwelesihlanu elithi Nqaba Yam. Wokuhlala ekhunjulwa ngamagama begangatha ngawo nesingqi bequla ngaso emculweni wakhe obechichimisa iqhayiya kubugcisa nenkcubeko, impiliso nobunye ezizweni. Zahara for me will be remembered as someone who chose to be herself. She would always say, I'm here to heal the people. I'm here to heal people. I'm here to heal people. Her music was healing, was healing to me. Sometimes would bring pain. I would also understand, where that music came from. She'll be remembered for making music from her heart, making music about the real issues of people's lives. Zahara's death is a real unfortunate one. We've been robbed of great talent. She was talented, she was vibrant, she was a wonderful composer. ULusanda Mbane otyelele ikhaya likaZahara uphefumle ngemeko akuyo umama wakhe wenjenje. Mama's looking amazing. I'm sure she's in pieces, but she's keeping it strong. I'm sure for everybody else who's going to walk in here, she's a picture of clear strength and wisdom, which can only come with age and having given birth to someone as big, because isizalo sakhe literally changed the universe. Ngubani na obengayilindelanga le nzwakazi yesizwe okokuba ibuye esibhedlele ingumqabaqaba oza kuqabela amaqonga uqaqambise isingqi saseAfrika kwakhona? Usapho lukaZahara luthi luphulukene nengqaka, kambe lumtyibele njengeqhawekazi ebeliyimvuzemvuze bububele, intobeko nobuntu. Ukanti urhulumente waseMpuma Koloni uphose amazwi wenjenje. Sithi ifemeli mayomelele, izihlobo zikaZahara kwi-industry, abantu balalali yakulo Zahara, bonke nje abantu baseBuffalo City, Eastern Cape, South Africa, sithi ngxe, akuhlanga lungehlanga. Siyayazi xa ithe wasihlutha into ebesiyithanda, ubuyisa eyakhe, makwenzeke intando yakhe. UZahara uwe evuka kumahla ndenyuka kwikhondo lakhe lomculo. Ngo-2014 waswelekelwa ngumninawa, ukanti ngo-2021 waswelekelwa ngudadewabo omdala. Ushiya ngasemva isoka lakhe nazalwa nabo abathathu. Ukanti iinkcukacha ezithe vetshe ngesingcwabo sikaZahara zisiza kuvakaliswa. Esinye isikhululo senqwelomoya se-7 billion rand kufuphi neDurbanville eKapa sisekwe ukuba siqalise ukusebenza ngonyaka ka-2027. Esi sibhengezo senziwe ziinkokheli zamacandelo abucala kwingxelo yamajelo eendaba phezolo. Umseki weCape Winelands uAdele Klingenberg uthe injongo kukuba esi sikhululo iFisantenkraal Airfield simelane nabakhweli abayi-2 million beenqwelomoya zamazwe angaphandle nasezekuhlaleni. Uthe ulwakhiwo ke luza kuqala ngonyaka ka-2024. Siyaphuma esidala kungena esitsha nanjengoko isikolo sophapho iCape Town Flight Training Centre sitshitshiswa. Endaweni yaso iza kuba sisikhululo senqwelomoya iCape Winelands. Kulindeleke ukuba umyinge we-25% yabahambi abasuka ngaphandle okanye kwezinye iidolophu zeli basebenzise esi sikhululo. 7 billion is the current estimate of the project. It is privately funded. It's not government funds funded. It is all privately funded. And the funds we will secure by way of equity and also loan funding. This is an existing airport with existing rights, so we're expanding the airport essentially. One of the runways we will refurbish, and then we will also be expanding an additional with an additional runway, the 3.5 kilometer runway. And then yes, the terminal infrastructure essentially will be new. Izazi ngezophapho zithi umzila ophakathi kweKapa neGoli umi kwindawo yeshumi ehlabathini njengowona uxakekileyo. Isikhululo senqwelomoya esitsha siza kuncedisana nesaseKapa iCape Town International Airport ukuphungula umthwalo. Isikhululo esitsha sakuqala ukusebenza ngo-2027 emva kothethwano nabachaphazelekayo nasemva kokutyikitywa kwazo neenkqubo zolawulo. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Sisigoqa lapho-ke mbukeli izindaba ebesikuphathele zona kuleli hora. Ewe mbukeli sibambe ngazibini kodwa ke ngaphambi kokuba uphume uye naphi na ukuba bawufuna ukubona into yobana kunamachaphachaphaza namaqabaqabaza emvula qiniseka into yokubana uthe gqolo ukujonga isimo sezulu rhabula ungafinci. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ixaba Promotions ezinze kwisixeko saseMonti, eh, kwisixeko ke esimbaxa saseBuffalo City iza kube iza kusingatha umsitho wamanqindi onomxholo othi Night of Champions. UAyanda Matiti ke oyi-boxing promoter nokokwe ngusihlalo ke we-National Professional Promoters Association uza kusixelela banzi malunga noko sinokukulindela kulo msitho uzayo kunye ke nenqanaba olulo lomdlalo wamanqindi kweli lizwe. Ayanda, masikubulise enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Enkosi ngokuba ube nathi namhlanje. Siyabulisa msasa, siyabulisa nakubaphulaphuli ngale ntsasa. Enkosi kakhulu. Hey, umdlalo wamanqindi ngumdlalo othandwa kakhulu kweli phondo lalapha eMpuma Koloni kwaye ke njengepromoter kunye nomntu ke owuthandayo lo mdlalo ungathi mhlawumbe eh, malunga nezinga lamanqindi kweli lizwe lime phi? Lo mdlalo ngumdlalo wokuqala kwimbali yamanqinda lapha eSouth Africa ukuba kube neenjinga zesizwe, le nto kuthiwa yi-national title, South African titles, zibe ntlanu ngosuku oluyi-1. Ngumdlalo onjalo lona, kuthiwa ke xa ubizwa yi-Night of Champions. Kulindeleke into yokuba abafana abahlanu abaziinjinga zesizwe okanye iititle ezi-vacant babe kanti bayazilwela ngoMgqibelo emva kwemini. Hayi jonga kobo busuku kuyoqhawuka unobathana kusala unobangela. Ingaba yintoni umahluko phakathi kweXaba Boxing Promotions neXaba Boxing Academy? Khawusibalisele nje. I-Boxing Academy izimele bucala, zii-sister organizations. I-academy le ibaqhuqhayo abafana, ibatrain, ibenze babe kanti bangabantu abakwaziyo into yokuba basinikeze lo mdlalo wamanqindi, either kwicandelo le labafana abangabhatalwayo, le nto kuthiwa zii-amateurs, bathi ke bagraduate babe zii-professional boxers, ultimately babe zii-champions zalapha eSouth Africa okanye injinga, ii-champions zehlabathi. So i-academy yenza loo nto, yona iyakhiqiza. I-Xaba Promotions iyathelekisa. Yiyo le iye izidibanise ezi zinto xa beready, ithi yizani, yizani babukela. Yixaba Promotions ke leyo. um idibanisa lo mdlalo ngoMgqibelo um we-Night of Champions of five South African titles. Ndiyathanda into yobana because kuyatshiwo apha into yobana amasi azawube ebekwe elangeni. Uye watsho ngaphambili into yokubana ngabafana abahlanu abazawuba yinxalenye. Siyazi ukuba ngempelaveki ke izawuba ngulo msitho omkhulu oza kube usingathwe yiyo iXaba Promotions. Ndicela nje usichazele ngakumbi ngawo lo msitho. Ingaba mhlawumbi abantu yintoni abanothi bayilindele? Kwaye ndiyathanda into yobana usikrobisele nabadlali okanye iimbethi manqindi ezabe ziphala phambili. Kune female bout eyi-1, sasazi kunomntana okuthiwa nguNozolwethu, oyinjinga ye yalapha eSouth Africa, i-South African champion. Uzawube challengewa kwalapha eMdantsane, uzawube silwa no wethu urhula waseBhayi yo eGqeberha. Umlo ohamba phambili, lento kuthiwa i-main bout, ubetween uPhumelelo the Truth Cafu waseDuncan Village noStele wasemdantsane. Uyawukhumbula ke into yokuba ezi ngingqi ezimbini zaziwa ngokukhiqiza imbethi manqindi eziphume imikhala, and kunedabi eli-progressive between ezi ndawo zimbini, iMdantsane neDuncan Village. Kuba ndisitsho, uCafu yena uphuma ngapha eDuncan Village, uStele uphuma eMdantsane. Abalandeli ke bayijonge kakhulu lukhulu lo bout. Kuphinde kube nengxeke wangapha eBhedeshayilo, kwisithili saseChris Hani, naye uzawube efuna ukuba yinjinga okwesibini yalapha eSouth Africa. Ulwa nomfana wangapha eMthatha, uManzana. Ndiqhubekeke, msizazi? Qhubeka, qhubeka, zindala zombini, thina sawutyefileyo. Hayi, zindala zonke. Kangoba kukho umfana waseKapa uMbangatha, naye uzawulwa nomfana walapha wasandaginqa walapha eMdantsane. And ndiyathanda le nto yobana kuqukeka abadlali abasuka kwiindawo ezahlukileyo. Ndivile ukhankanya neMthatha phaa, ndivile neMdantsane, into ethi ngenene kukude apho kuyiwa khona. Ungathi mhlawumbe yeyiphi imingeni, imicelimngeni enokuthi uhlangabezene nayo xa uququzelela lo msitho? Kwaye ke xa ujonga namalungiselelo, ungathi kumnxaniphi ngoku? Amalungiselelo akwi-stage sokugqibela. Silindele nje into yokuba abathandi nababukeli bamanqindi bazalise laa ndawo kuthiwa yi-ICC i-Convention Center apha eMonti phambi kwaseManzini. Izinto ke abafana abalindeleke into yoba bazenze bona, into yoba ukuze babe kanti bayayilwela ezi title ezibekiweyo, benze i-weight yabo, ubunzima babo kule weight ezi title ezikuzo. Bayalungiselela ke, bebehloliwe izolo ngoogqirha, bajongwa umyinge wobunzima babo, wafumaniseka uba bonke ba within ilimit bekufanele uba babe kanti bakuyo kule veki. Bawuthi ke basikhwela isikali ngoLwesihlanu phaa ngo-11, then ke ibe kanti bayavumeleka ngokusesikweni into yokuba babe kanti bayawulwela, bayazilwela ezi njinga, ezi titles, ngoMgqibelo. Ngenene nangenyaniso wena wena Ayanda, singatsho into yokubana alithandabuzeki ikamva le-boxing, ingakumbi xa sijonga apha ephondweni laseMpuma Koloni, kuba siyaqonda kudala ngexesha lengcinezelo abadlali babengavumelanga, ingakumbi abesawujonga ababebala elintsundu, bebengavumelanga into yokubana badlale kwii-world titles. Kodwa ngoku siyabona into yokubana sinabadlali abaphuma ephondweni nabaphuma izandla. Singabalula oMbulelo Bhotile, oMasibulele Makhephula, oVuyani Bungu, ngabanye babadlali abaphuma apho ephondweni. Ndiyathanda ufumanisa into yokubana njengoko eniphuhlisa aba badlali, singatsho into yokubana basakhula, ingaba eyona njongo okanye apho nifuna ukufikelela khona njengeXaba kuphi? Sifuna kanye bafikelele kwelo bakala lale mbali laba bafana okanye ezi legend uzibalayo, oVuyani Bhungu, Welcome Ncitha, oMasibulele Makhephula, oGabula Vabaza. Aba bafana sibabalayo ba-scheduled to fight ngoku sebe lento kuthiwa zii-ratings, barenkwa kwi-top 15 imajority yabo. in the world rankings by major world bodies, your i-WBC, WBO, WBA and IBF. So silindeleke into yokuba balimele ilizwe laseMzantsi Afrika necontinent yaseAfrika, bade baze nazo as world title, basi-reconnect with that historical glory yalapha eSouth Africa eyenziwe ngabo bafo esibahloniphileyo uthetha ngabo. Naba le nto uthi wena yi-Eastern Cape iseyi-boxing mecca, amanqindi asathandwa apha, isakhiqiza abantu abarepresenta le nto kuthiwa yi-boxing science ngokwenene. Silindeleke into yokuba le ndawo yase-Eastern Cape ithi gqolo ikhiqiza aba bafana bathandwayo, nabo bafana bazawuthi bakwazi into yokuba basinike ezi njinga zehlabathi sizilangazelelayo sisisizwe saseMzantsi Afrika, ingakumbi iphondo laseMpuma Koloni nomasipala ombhaxo waseBuffalo City. Ndiyaqonda into yobana ukuze babe kanti bayafikelela phaa encochoyini, ingaba mhlawumbe zintoni okanye ngeyiphi mhlawumbe inkxaso engathi niyidinga kunene? Ungathi mhlawumbe enough is being done ukuqinisekisa into yokubana inkxaso iyanikezwa aba bafana basakhulayo? Sawusoloko sicela kurhulumente avule iminyango, sicele nakwi kwi-private sector iqwalasele le nto, kuba iyabonakala into yokuba isport seboxing asinawuze sisurvive ngaphandle kwenkxaso karhulumente, amabakala onke karhulumente, local government, provincial government and national government. But urhulumente nasiqale sele iprioritizile le nto kuthiwa i-boxing development, iyacaca into yokuba imizi yabuqala, i-private sector ingakhange yangenelela, asinawukwazi into yokuba si-reach our fullest potential, kuba i-sport ne-boxing in particular has its own economy, but funeka kuinvestiwe ukuze sikwazi ukukhiqiza ezi njinga zehlabathi zikulaa mgangatho wezinye sizibukele eTV-ni ngecawe kusasa. Abafana abanintsi, ooGervonta Davis, ooFloyd Mayweather, siyafuna uba nabethu apho. Kukhe kuthiwa iAfrika neSouth Africa iyacontributa ngabantu abathi babukelwe xa kuthiwa bazawulwa, lime ihlabathi lonke libukele aba bafana, babe nabo yile nto kuthiwa ngabantu abenze ubutyebi, i-wealth yabo bayiderive from the sport. So kuyafuneka ke ngoku into yokuba urhulumente ahambe nabantu besport abakwi-sporting sector, bathethe ngazwilinye namxhelomnye. Ewe, injalo. Ukuze yenzeke loo nto. Kanye. Hayi, sifuna ooMayweather bethu kuya ke bazawuqala apha bephuhliswa apha ephondweni. Sinqwenelela ke konke okuhle kumsitho weni, angangahamba nangempumelelo. Igwala kulonina. Ayanda, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyabulela kakhulu, siyabulela nakuba mameli balapha kusasa, bale show yakusasa. Yes, gama lenkqubo yi-Ekhaya Jikelele. Lo besincokola naye nguye uAyanda Matiti, ongusihlalo ke wombutho we-National Promoters Association, obethetha nathi ke ngomsitho wamanqindi. Engantsuku ke zingatywala uzabe isingathwa. Ngoku ke masithi qhu izindwendwe livenkile, ngagunqi ubukele i-Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Umkhandlu weTheku KwaZulu-Natal iwona mkhandlu obaqwaqwadwe bonke emakhanda emidlalweni yamaSalga. ITheku lilandelwe uMzinyathi kanye nomasipala iKing Cetshwayo. Ukubheka nje ke le midlalo sixhumana ngohlelo lweZoom no baba ke uPetros Ngubane walapha ya oyimeya ke yaseMzinyathi. Baba Ngubane, sikubingelele, sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Ngiyakhuleka ekhaya jikelele, ngithi uyathuthuka uMzinyathi, sesikhona ngempela kubathandi bekhaya jikelele. Sibonge kakhulu. Ake siqale nje sinibongele ke ngokuhlabana kwenu kumaSalga. Engabe kuhambe kanjani? Ngiyazi ukuthi nikhale isibili lapha yana, okuwumsebenzi omuhle kakhulu. uNkulunkulu uyisimangaliso, besingalindele ukuthi singathola ukuba silale isibili. Siyazi khona esenza kahle kukho okubili, okuyi rugby neboxing, kodwa namhlanje Size ukubuhle kakhulu kokuningi, ukugijima, ibhola ley'nyawo, i-volleyball, abafana namantombazane. Ingakho siphumele kubahlali sibili. Ngifisa ukubonga kakhulu abadlali, abaqeqeshi, ama-confederation nabo bonke abebeyingxenye yokuba siphumelele ngalolu hlobo esiphumelele ngalo. Kube njani-ke babungubane nje-ke ukusebenzisana kwenu nomnyango wezemidlalo esifundazweni? Kusidumaze kakhulu ukuthi kuyaqala ngqa ukuthi singaxhaswa umnyango. Ngiyacabanga ukuthi uyokhumbula ukuthi nami ngiyingxenye yamaSalga yakwaSalga, njengoba ngimele ikwesifundazwe saKwaZulu-Natal ku-NCOP ongiphuma khona lapha kuSalga wethu waKwaZulu-Natal. Wathi mayisibikela usihlalo wethu kweprovince yaKwaZulu-Natal umhlonishwa uNtuli ukuthi i-department yakwa-sports ayizosiza esifundazweni, asangakholwa lokho ngoba le midlalo yaqala kweyanaloga KwaZulu Natal Local Government Association ingakabikho iSalga. Yabe sifonywa kamuva iSalga, sesiba ingxenye yayo ke iSouth African Local Government Association. Sasibadlala lama games usewuhulumeni ophethe omdala wakaZulu ngaleso sikhathi, kwaze kuba kuyaqhubeka ke sesixhumana ke eNingizimu Afrika yonke association lena yamaSalga eyakaSalga. Kodwa dumale kakhulu ukuthi umnyango wezemidlalo isifundazwe sethu kume kuba singasekeli into ebuyisa abantu ukuba babe munye. Inhlangano zepolitiki iqala lento ngayingezwani IFP neANC kade kuliwa, kodwa iyona eyasiza ukuthi intsha nabantu nje abathandi bezemidlalo babamunye. Noma wakhuluma umengameli wokuqala uba Mandela kwezemidlalo, kodwa thina sasivele siphambili lapha kwaZulu ukudlala kuba siqale ama games lawa ayedlala ke ehlanganisa bonke omasipala. Ngaleyo ndlela ayi sidumele kakhulu. Ngabe mhlawumbe babungobane yini inhloso yale midlalo lena mhlawumbe? Inhloso yale midlalo ukuthuthukisa amakhono kubantu abasha ukuba bakwazi ukuba bayizibone lawo bazigqaje ngawo, bese bethathwa ke inhlangano nama club amakhulu osiphiwe eShabalala nabaningi bathathwe kule midlalo, baze bathathwa ke bayodlala phezulu kwe-NPSL, kwaze babe sekuyi PSL. Konke lokho kwenzeke ngoba bebonakala amakhono abo, amaclub behla abahloniphekileyo oMtawungi, oJomosono, bono babukhoza nabaningi abalapha KwaZulu Natal besuka kuma onke amaqembu amakhulu amaZulu kanjalo oLamontville Golden Arrows bezobheka bezoscout abadlali kanjalo futhi abadlali abadlala ku-rugby, abadlala kulama kule midlalo emikhulu ama-confederation amanye aseNingizimu Afrika bakhona abaphuma kule midlalo. Ngaphezu kwalokho futhi inkosazane le midlalo ayiqendi isithukuthezi, yenza ukuba abantu abasuke kwidakamizwa basuka abantwana futhi ngokunjalo ophuzweni naloyo mkhuba nje engaba mibi ebangene ezilingweni zayo, bedlala lapha bayiphatha kahle bahloniphe nabazali futhi. Babungubana ke samukele ke uZama Sokhaba njengamanje ophuma lapha emkhandlweni waseThekwini. Sikwamukele Zama, sikubingelele lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke sixhumane nawe. Zama Sokhaba, sawubona sisi, ngabe uyangizwa? Yebo, ngiyabingelela kakhulu, ngibingelele kubabukeli. Nathi sikubingelele, sinihalalisela ithuba enisipha lona. Sinihalalisele kakhulu ke ngokuthi ke ninqobe lapha nihambe nayo niphume number 1 lapha yana kuma Salga Games. Engabe nje kuhambe kanjani nje mangabe mhlawumbe ungasigoqela nje uhambo lweni ukuthi luhambe kanjani nize nifinyelela kulokhu kuphumelela? Uhambo lwethu eThekwini luqala phansi emawadini, lukhuphuke njalo ngesakwetha emkhandlwini ngokuthi amaThekwini Games liqoqe kuzo zonke ke indawo, liqoqa abantwana baphumelele ke abantwana lize lingene kumazone, lize nakuyi-region la esuke sesibaqoqa khona, sesibaqoqela ukuya kuma-Salga la bakhethwa khona, sisebenzisana nama-federation ama-sports code wonke, bese-ke ekugcineni-ke sifike la esekugcina khona-ke sekuyi-region. Mase kuyi-region sisuke sesiqeqesha-ke lapho sesihlanganisa isikwati esisuke sesiya nayo-ke sohlasela ngaso-ke kuma-Salga Games. Umkhandlu iTheku njengoba kuyinina ke nikhale nemuka nendebe engabe ubunjani nje lo mqhudelwano wobani abanithwalise kanzima? Hayi asinabo abantu abasithwalisa kanzima kakhulu ngoba umqhudelwano lona sesudle amahlandla avile manje kwawu-18 siwudla nje umhlanganiso njengoba isikhulumo sokuqala besishilo sokuthi ada aqala lama games. Sibonga nje uhulumeni kazwelonke, I mean welokhuzana we-province ukuthi usilekelele kakhulu kule minyaka eminye noma kubungaxhasanga kulokhu ngenxa yama-challenges esenawo wama-floods nazo zonke izinto. Kodwa siyabonga kakhulu emkhandlweni waseThekwini ukuthi ena bavumile nangonyaka odlule kade siseyimini ezimbi, bavuma futhi nakulo nyaka ukuthi singenele solanda okungokwethu. Hayi sihlale sibashaya-ke, bayazi nabo. Abantu abasimisa kanzima siyaye sibe nenkinga kwi-football, kodwa asibi nayo inkinga enkulu ngoba suke siqoqe kakhulu kulawa amanye. Siyayiqoqela nje size nazo-ke bese sithatha-ke umhlanganiso omkhulu-ke. Akuqali namhlanje, akuqalanga kule kulo nyaka, nangonyaka odlule, nangonyaka olandele. Inteko emnandi ngalama games esilekelela kakhulu thina siyisizwe ngoba ena la emkhandlwini siyadevelopa. Sibonga nje ukuthi iyasikhiqizela abadlali. Ubongiwe Msomi nje owala eHammarsdale, lo ophethe owukapteni weSpar Proteas Protea, uyena okhiqizwe wona lama games. uPrecious Mthembu naye odlala khona owala eWaterloo, uNgubane naye bedlala owaseLamonti, bonke nje indawo. uZinhle Ndawonde oyiplayer ye-rugby women's Springbok owala eChesterville. Abadlali bethu baningi. uSimphiwe Ngema udlala kwi-tennis, uyiplayer, siyajabula kakhulu for uSouth Africa ku-under 15. Baningi kakhulu abadlali esinabo. Nothina Mboli owethu la udlalela iBanyana, siyaqhuba nje kakhulu, owasenani. So siyajabula ukuthi kuyabanikeza. Abanye bangena kwi-administration basebenze, bethathwa khona lana, abanye baba o-coacher baqhubeke bathathwa khona lana. Siyabonga nje, le midlalo iyalwakha ulokhuzane umsebenzi, ukhipha amathalente, usakhele imisebenzi, abantwana bakwazi ukusebenza babeke isinkwa emakhaya kubo. Nanokuthi-ke isenzela ukuthi iTheku lethu li-fly to other countries, because uma ufika nje kuthiwa uphumaphi, uphuma eThekwini. So siyajabula kakhulu, ama-games asinikeza omkhulu umsebenzi, asenzela omkhulu umsebenzi ngokudayisa umkhandlu wethu waseThekwini. Zama, mhlawumbe ngabe niyasazi isizathu ke senza ukuthi ke umnyango ungaxhasi kulonyaka, njengoba ushilo ke nobaba uNgubani ukuthi cha, kulonyaka akuxhaswanga, nawe futhi ngiyakuzwa usuyaphinda. Mhlawumbe sikhona yini isizathu esidala lokhu? Cabanga ukuthi isizathu esikhulu esaziwa nje umhlaba wonke ukuthi la e-KZN siphindaphindwe nje into yey'khukhula, yasiphindaphinda kaningi. Ngiyabheka-ke ukuthi-ke isifundazwe-ke esibhekele wonke omasipala abawu-54, bonke omasipala bebekade bethintekile, bekungeke-ke mhlampe kube lula kuwona. Badedeleke komasipala ukuthi kube omasipala abakwazi ukuthi bayihambisele abantwana nanokuthi bakwazi ukuxhasa kulezo zinto. Benzile komasipala. Angicabangi ukuthi ngonyaka owodwa sesingababeka itshe emhlane sazi ukuthi bekade kwenzekeni ngaphambilini. Kodwa ke ukubaphathi bonke nawo uhulumeni uyawazi lemidlalo, uyiqhubekile wayixhasa lemidlalo eminyakeni yonke, uyayazi magalelo ayo esizweni ukuthi enzani. Siyacabanga ukuthi bekuyilo nyaka. Angithandi ukungena kakhulu ey'ndaweni zalokho ngoba bakhona abaphathi bakaSalga abaxoxisana nomnyango. Babungubane, zikhona yini iy'ngqinamba eke zaba khona, ngoba sike seza ukuthi umkhandlu amajuba eNewcastle uke wathi ukusikaza ukuhoxa kulo mqhudelwano? Ingqinamba Ah, ngeke ngikwazi ukukhulumela eminye imikhandlu, mntakababa. Zokuthi ke Ngoba mina akuhambi kahle njengoba bengithwele kufanele siqoqe iy'ntela kubantu, abakhokha abantu kuba abasebenzi abanamandla okukhokha. Ulukhuni-ke emkhandlwini ukuthwala zonke lezi iy'ndleko biwa lapha. Abanye impela bethwele nzima, badonsela nzima sonke ukuba siye lapha, kodwa siyabonga ukuthi siphumelelile. Ukuba siye njengoba esho udadewethu, ngiyathanda kodwa ukusho ukuthi hhayi samqwaqwada, samqwaqwada kwi-rugby, ngashaya futhi sashaya uMgungundlovu, ngoba uKhawunda dlale ngisho ngithi soze simthole, simthole kahle kwi-rugby, ngajabula ngathi ngalithola iTheku. Ngakho-ke siyababongela ukuba bathathe number 1, nathi siyazibongela ukuba sithathe number 2, kanjalo futhi siyababongela nabanye abathwele lokho abakuthole khona, ngasho njalo dadewethu. Zama, hayi baba uNgubane uyasho ukuthi hayi cha, lokho okushoyo ukuthi-ke abekho abanimisa kabi, hhayi kubheke eceleni, banimise kabi lapha kwi-rugby, njalo njalo. Mhlawumbe nje uma ngabe sesiqhubekela phambili, ikuphi mhlawumbe engingathi nifisa ukubona ngonyaka ozayo, mhlawumbe okusha noma okungenziwa kube ngcono ngonyaka ozayo? Baba uNgubane angafuni ngimfake ehlazweni, angitshele nge-rugby. Awayeke wonke amakhodi awu-16. Bese ngithi uma ngithi ngizomxoxela ukuthi nje kuwo wonke amakhodi awu-6 abekhona, awu-13 ebefake ebekhona, awu-8 awune yiTheku. Kwase kuthi-ke ethole ama-gold medals. Kwase kuthi-ke sathola iy'nkomishi eziwu-8, kwase kuthi le 9 ka-9 umqomo lo owokuthi nje besibaqwaqwada nje. Kodwa ngiyajabula ukuthi ena, ngoba angifisi phela mina ngumhlali wase-KZN, ngiyafisa ukuthi amakhono aphume kuyo yonke indawo. Ngiyabajabulela nabanye abawinile kulokho abakuwinile, because masiya kuma-game kwimidlalo sisuke siyokwenza ukuthi kube khona uthando, sakho uthando kubantwana bethu nokuzwana nayo yonke into. Uma bewina nabanye siyajabula kakhulu. Sibonga kakhulu-ke Zama Sokhaba ngesikhathi sakho namhlanje. Sinifisele futhi okuhle-ke nangonyaka ozayo. Siphinde sibonge nakuwe-ke baba uNgubane ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Sinifisele nje konke okuhle. Awu, sibonga kakhulu. Siyabonga. Nakuli iTheku sithi ngonyaka ozayo sikhona la, sibheke eduze kwalo. Sibonge ke Zama. Siyabonga kakhulu. Amzama Zulu Sokhabase. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge-ke ubekuZama Zulu Sokhabase lo besixoxisana naye, kanjalo-ke nobaba uPetros Ngubane ophuma laphana emkhandlwini-ke wasemkhandlwini, kanti-ke uZama yena-ke uphuma lapha emkhandlwini-ke waseThekwini. Njengamanje-ke mbukeliso siqu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana. Enkosi mbukeli ekhaya jikelele ngokuhlala nathi. Kukho umdlalo ke omtsha weqonga othi Shwele Baba. Lo mboniso ke uqhutywa yimiba ethile kwaye ke eyona ihamba phambili ngumba wabasetyhini abantsundu. Indlela ke abacinezelwa ngayo luluntu nabantu ke ngokubanzi kunye noba bathi baya bathanda. Lo mdlalo ke uphumelele iwonga, ubhalwe nguMutshabi Tyelele ze walawulwa nguMsindisi Nxumalo onathi ke apha estudio ukuze asixelele ngenkqubo mveliso yalo mdlalo. Mlawuli Msindisi, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Cha, ngiyajabula nami ukuba lana. Kunjani? Ngiyaphila kakhulu. Ndiyaphila nami enkosi. Ndiyakuthanda nje usixelele banzi kumbukeli ozawuthi awuzawuva kuthiwa Shwele Baba. Ingantoni? Kusho ukuthi ke iShwele Bawo ikhuluma ngomuntu wesifazane simbiza sithi uTikeleti Nkabinde, ukuthi ke lo muntu wesifazane bekashadelwe kwa kwa Soli Nkabinde, okuwumuntu owukuthi akasekho emhlabeni. Kusho lo muntu wesifazane unengane encane abambiza bathi ke ingane lencane, kusho ukuthi ke ingane ewukuthi intombazane, ewukuthi ke uTikeleti uthe ke mayethola ukuthi ke ingane yakhe lencane ihlukumezekile ngokocansi, ihlukunyezwa umnyeni wakhe lo ngasekho emhlabeni. Lento leyo azange izimphathe kahle. Ithi uma ingamphathile kahle, kusho ukuthi ke wayesecabanga ke isolo ukuthi amdlulise emhlabeni. Kepha ngaphambi lokuthi ke akwazi ukuthi ke alicubungule kahle ke lelo sokela ukuthi amdlulise emhlabeni, kwase kwenzeka ukuthi lo muntu ke owumyeni wakhe uSoli Nkabinde uyadlula emhlabeni. Base ke bembopha. Kusho ukuthi iplay mayiqala sithola ukuthi kuTikeleti Nkabinde, simthola ukuthi ke umuntu osohlele iminyaka emibili esejele, kepha akazange azambulala umyeni wakhe. Kuwukuthi ke umyeni wakhe bekamhlukumeza, wahlala kulo mshado. Ukuthi mayehlala kulo mshado, it's because of i-culture. Uma ehambe ekhaya ethi uyobika ekhaya, zama ukuthi abatshele ukuthi lo muntu uyangihlukumeza, kepha ke ekhaya bengamlaleli, bemtshela ukuthi kumele ahlale abekezele ngoba indoda izembe, ayikho into angayenza. So ingakho ke wahlala kulo mshado, wayesebona ukuthi ayikho into angayenza ngaphandle kokuthi ke azithathele nomsebenzi ngezakhe izandla. Yazi awungomlawuli kuphela koko. You are a good storyteller. Jonga, usithathe wasinikeza wasinikeza umfanekiso ngqondweni. Ndiyaqiniseka into yokubana mhlawumbe part of your future projects kuba nibhale incwadi, kuba ndibona nencwadi kule theatre play. Ndiyafuna ufumanisa ngakumbi ngendima yakho njengomlawuli. Uqinisekisa njani into yokubana yonke le nkqubombaliso uyibalisayo comes to life njengokuba ungumlawuli? Ngicabanga ukuthi yonke le nto iya ngokuzimisela kumsebenzi wakho wenzayo, nokuthi-ke inhlonipho kumele ukuthi ihambele phambili nabantu osuke usebenzisana nabo. Kubalulekile ukuthi-ke inhlonipho, it's give and take ngaso sonke isikhathi kulowo muntu osuke usebenza naye. Akusho ukuthi nanoma kuwumuntu omncane noma kuwumuntu omdala kumele ukuthi manje umeyise just because of ukuthi-ke wena ucabanga ukuthi wena une-experience edlulele kuyena. So ngicabanga ukuthi ukuzinikela kumsebenzi wami ikhona-ke okungisizayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kusuke kukhona kumdlalo engisuke ukuthi ngiwenza e-stage as a theatre play, umdlalo nje abantu basuke nje bewuthande kakhulu. So ngicabanga nje ukuthi ukuzinikela kwami kumsebenzi engisuke ngiwenza ikhona nje okungisizayo ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu engisebenza nabo basuke nje bakulangazelele nje, bakuthokozele ukusebenza nabo. Ukuzinikela, phakathi kokuzinikela kwakho, indlela mhlawumbi usebenza ngayo ithe ikwahluka, kuba wena kwi-synopsis yakho uyatsho into yobana usebenzisa le nto kuthiwa yi-poor theatre style. Poor theatre style, ndiqala uyiva. Ungathi mhlawumbe yohluke njani to kwezi ziqhelekileyo umntu angathi uyazazi? Okay, kusho ukuthi i-poor theatre style, it's a style that came with uJerzy Grotowski. Okusho ukuthi ke i-poor theatre iye igxile kakhulu in terms of i-acting ethe ukwedlulela, because we focus more on the physical body. So I usually say, like, kubantu engisebenza nabo ukuthi your body is your office. So kubalulekile kakhulu ukuthi ke when we tell our stories ngaso sonke isikhathi as ama performance, kubalulekile kakhulu ukuthi ke sitshele abantu abasibukele ngendlela as authentic as possible, ithi ngibe ngaleyo ndlela. So ngicabanga ukuthi i-poor theatre iye ingisize kakhulu. Ngicabanga ukuthi sengiyitholile mina, I found my voice, sengiyitholile indlela engisizayo ukuthi ngikwazi ukuthi every time mangisuke ngibhala umdlalo ngiyazi ukuthi ngiya for i-poor theatre, because iye futhi isiza ukuthi ama-performers akwazi ukuthi nje alingise ama-characters ahlukahlukene, futhi sikwazi nokuthi silandele i-storyline, sibone ukuthi, oh, manje sedlala i-character kanje, manje sekadlala i-character kanje. Futhi nje ngicabanga ukuthi iye futhi ba-challenge ukuthi ke nanoma ke noma sebe sebedlulela ngapha ku-TV bakwazi ukuthi ke i-character bayidlale nje ngokuphelele futhi nangendlela nje abantu abazoyithanda. Igama eliqaqambileyo othe walikhankanya kule nto uyithethayo ligama elithi authentic. Sifuna ulibone eli gama ngenene, into yokubana xa uthi authentic uzawuba ngumdlali weqonga, loo nto ithetha ukuthini? Mbukeli, umvile, rhabula ufince uve le nto kanye athetha ngayo uba injani na. I've taken a lot into consideration. Ngibuzile imibuzo eminingi, ngazithola impendulo. The tightness of the shoe is felt by the one wearing it. Ngizwile. One day, one day, the Nantsi le nto enikeza abadlali beqonga ithuba lokuba ba-challenge-ke authentic, yeyi lamntu igama lesilungu, kodwa ndifuna ukutsho ubana i-authentic, i-authentic ngeyona ndlela. And ndikubonile nangoku uyijongile into yokubana iimvakalelo zakho, it's like ukubone xa ucwangcise into iphume kanye ngale ndlela ocwangcise ngayo. Yinto endiye ndayifumana the thuba ujonge lo mboniso. Ndiyafuna ukuqonda into yobana, kuba utshilo ngaphakathi ekuqaleni when you were detailing the storyline into yokubana ibandakanyeka ntoni, sijonga apha imicelimngeni amanina ajongene nazo, ingakumbi xa bengena kubudlelwane nabantu ababathandayo. Ndiyafuna ukuqonda kuwe njenge-director into yobana owona myalezo enifuna Ukudlulisa kuluntu, umntu ozawuthi mhlawumbi abukele, ngeyiphi into efuna ukuba niyibethelele kuye? Kusho ukuthi-ke as a director, into engifisa kakhulu ukuthi ngiyidlulise kubabukeli ekhaya nalabo kade bebukele ngesikhathi-ke idlala i-play, ngifuna nje ukuthi-ke, because I believe ukuthi baningi abantu abesifazane abahlukumezekile even esikhathini samanje, ukuthi-ke bazithola besemshadweni ukuthi-ke abaphilisekile kahle, bayahlukumezeka, kepha-ke kuba nzima ukuthi-ke leyo nto bayikhulume in public. So kahle kahle mina with this play Ishwele Bawo, ngizama ukuthi-ke I am here to give the voice to the voiceless women out there, abantu besifazane ukuthi-ke izimbokodo, kepha-ke kuba nzima ukuthi lento le bayikhulume nanoma umuphi umuntu. Kube nzima nje ukuthi-ke baphume kulowo mshado, noma-ke kungewona umshado, bakhona nje abantu besifazane abafeel as if like they are trapped in a situation. So-ke mina I'm here ukuthi ngisho-ke ukuthi-ke you are not alone, my sister, you are not alone, mbokodo, kepha-ke I'm here to give the voice to the voiceless women out there. Oh, wathetha kamnandi, and xa sizawuva la mazwi singalamanina, sisiva kuni madoda, kuba xa sizawujonga kaloku ukuphathwa gadalala kusuka kuni. So xa sizawuva nina taking the stand to say we are the voice of the voiceless, kusiva sichulumance kwaye sibone into yokubana noba ubundlobongela sibubonayo buzawude buphele. Mhle kakhulu umsebenzi wenu, niqhubeke niwenza lo msebenzi and also bringing social ills, because eyona ndima ibalulekileyo yetheatre kukuba nithethe ngamabali ethu. Xa siwabona niwaportraya ngendlela eyiyo, sizawubona impumelelo kuloo nto. Enkosi kakhulu. Makhekhe. Makhekhe. Yebo. Cakes. Cakes. Oh, makhekhe. Ayi, hayi, jonga, to go is to see, ukuhamba kokubona. Mbukeli, lo ke ebesithetha naye nguye kaloku uMsindisi Nxumalo, besixelela banzi kaloku ngomboniso othi Shwele Baba. Siziqwela ke, siziqongqotha ngolo hlobo ke, mbukeli, ezeyure yesibini. Ngoku singena kwiyure yethu yesithathu.